Radio Fiji One, na domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa vakadeitaka na tabana ni ovisa ni a labati na gone yalewa yabaki 13 mai Namara e Labasa. E mai vakadeitaki na itukutuku oqo sa lamuria na kena mai qaravi rawa nikua na veisele vakavuniwai me vakadeitaki kina na vu ni nona mai leqa. Ia me yacova tiko mai nikua, e se sega tiko ga ni kinoca rawa na tinai koya na gone yalewa yabaki 13, oya na nona mai takali vakasakasaka. E kunei na gone yalewa oqo ena bogi ni Vukelulu ena tautuba ni nodratou itikotiko. Era sa cakacaka vagumatua sara tiko ena gauna oqo na ovisa ena Vualiku ena kena sagai me kunei na lewe ni vanua e labata na gone yalewa oya. E sa vakaroti vei Aman Ravindra Singh me sauma vua na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama kei na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum e 149,128 na dola ka 95 na sede. Oqo e sa lamuria tiko ga na veibeitaki e vakayacori ena monalivaliva me baleta na vuaviri ena 2000. E raici ena mataveilewai ni a biuta cake e dua na itukutuku o Singh ka kena iulutaga na regime dirty politics ena nona Facebook ka beitaki rau kina na rua. Ia e sa vakaroti me sauma taumada e 8,000 na dola ena loma ni 30 na siga. Tukuna na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, Sitiveni Rabuka, ni ratou na veitokoni ka duavata oqo me vaka ni na vakayacori tiko na bose vakatokai na Special General Meeting ena siga ni mataka. Oqo e sa lamuria tiko ga na dredre e laurai tiko ena loma ni soqosoqo kei na duidui e tiko ka vuna tiko na tawase rua ni soqosoqo. Ena iyaloyalo ka biuta ena monalivaliva o Rabuka e cauraka kina na gagadre ni nodratou cakacaka vata ena gauna oqo. Vakayacora tiko ni mataka na SODELPA na nodratou bose ena kena vakadeitaki ni tukutuku me baleta na nodratou bose vakayabaki. Ki na qito, eratou sa tu vakarau tu na timi ni Nadroga ena vuku ni kena valataki na bilo levu ni Skipper Cup kei na kena taqomaki na Farebrother Sullivan Trophy ena vuku ni sota kei na timi ni koro turaga. Ia, tu vakarau tale tu ga na timi ni Suva ena vuku ni sota namaki oqo. Rau na veiqedravu tiko na timi veiwekani oqo ena veimama ni 3 ena yakavi ni mataka ena rara na Lawaqa mai Sigatoka ka rawa mo na sarava ena FBC Sports. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula! Na yacaqu o Noa, i Lautoka, dau taleitaka na Bula FM, baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.